Ити күнэ Ити күнүн эн тыастанан Бүгүҥҥү блокпутун саҕалыыбыт Охтоох туһаанньыттан Вопростары биэриэхпит интервью ылыахпыт. Дьэ, блок барда. Блок барда. Э, маҕан Развиваться начинается. Ити хастанан Сатанан. Сатанан. Биһиги Сковородино хонон бараммыт Короче, сөбүлүүр. Алдаҥҥа туруннубут. Ыам ыйын 13 күнэ. Ыам ыйын 13 күнүгэр. Мунна блокпутун салгыбыта. Салгыбыт блокпутун охтоох туһаныт. Бэйэтин кэпсээнин халкы кэпсээн. Алсыбыт. Ыйытыктый. Аа, туох диэн бу ыйытааччылар ийэ кыыл туһунан хантах билэбитий уонна топсайынан ийэ кыылы хата билиэххэ сөбүй Ото Ото ийэ кыыл суолтатын кэпсиэм дии. Биһи били Айылҕа олоробут дэнэрчи уонна айылҕаны кытта били алтыһар каналлар диэххэ бааллар буо. Сибээс кинини кытта. Ону былыр-былыргыттан ити туохтар Татым диэн аатырар дии, ийэ кыыл туга. Ыраахтааҕылар ити туохтар хахайы иһин татыам оҥостоллор. Оннооҕор дойдулар, империялар татыамнаах буолаллар. Ити фамильные рода игинэн татыамнаахтар. Бу улахан куораттар куораттар уонна дойдулары, империялары ылан көрдөххүнэ эмиэ кинилэр татыамнаах буолаллар. Ону төһөнөн улахан буолал маннык улаатан иһэллэр даҕаны, кинилэр ол татыамнара эмиэ били более мифическай улахан хабааннаах бу орто эрэ дойдуга үлэлиир буолбакка, үс дойдунан сылдьар, да хантан күүс көрдүүллэрин игин барытын олицетворяйдыыр буолар, кэпсиир. Ити дьэ туох түүр омуктарга ити грифон да, холобура били хотой уонна хахай холбоспута диэбитэ грифон. Былыр сахаларга эмиэ оннук баар эбит грифон диэн. Уонна туох Ати маайалартан аҕалаан туохтарга, бу кытайдарга, илин дойдуларга тиийэ барыта дракон дии. Ити мифическайдар гынан баран чараас эйгэҕэ баар туохтар ба. Улахан киэҥ хабааҥҥа үс дойдуга үлэлиир туохтар. Ата би хас биирдиилээн киһи олоро оннугу уйбат Ол иһин бу айылҕаны кытта кини основной айылҕаттан күүс ылар канала ити ийэ кыыла буолар. Ийэ кыыла, ийэ көтөрө. Ону наһаа интэриэһинэй буолар били ийэ кыыл бу айылҕаттан күүс ылар тугун диэн өйдүөххэ наада. Напрямую киниттэн күүс ылар. Ону эн ийэ кыылын төһөнөн улахан кыахтаах даҕаны соччонон эмиэ улахан кыахтаах буолаҕын. Онно потенциалын эмиэ улахан буолар. Бу хайаан даҕаны ол ийэ кыылым миэнэ эһэ буоллаҕына эбэтэр хотой буоллаҕына мин хотой буолан көтөбүн диэн буолбатах. Өссө онтукайын арыллан барыта били сөпкө таҥыллан үлэлиэн наада. Потенциал буолла диэн. Баччаны эйиэхэ биэрэр, ол ону сөпкө туһаныаххын наада. Ону ийэ кыылын өлүөн сөп, баран хаалыан сөп, уларыйыан сөп, Чочоон били киһи олоҕор эмиэ уларыйыылар буолаллар. Олоҕум холобура миэхэ төрүөхпүттэн слон эбэтэр хахай оннук бэриллэн баран мин үйэм тухары ол хахай слон буола сылдьабын диэн оннук буолбатах. Холобура эн хахай буолан бараҥҥын бэйэн баҕа буолуоххун баара буолхата баҕа буолаҕын. Гынан баран ол киһиттэн бэйэтин эмиэ тутулуктаах. Киһи баҕарыан наада оннук буолуон. Это не обязательное условие, что Хахай буолан төрөөн бараммын хайаан даҕаны хахай буолабын диэн буолбатах. Били Король Левка Симба кыракый кыыллары кытта сылдьан хахайын умнан үөнү-көйүүрү аһыы сылдьыбыта дии. Кини плотоядный буолла дии, царь зверей. Ону, ону умнан кини ити Тимонна Пумбаны кытта отта киргэ-хахха. Мультикка үчүгэй баҕайытык көстөр буолла гынан баран ата кини онно чиэрбэлэринэн, личинкаларынан аһыы өйдүүллэр. Хахай оннукка анамматах буолла дии. Онно өссө хахай буоларгын өйдүөххэ наада, кэмэ кэлиэр диэри. Онно Дьэ бу наһаа элбэх кэпсиэхпин эбит ийэ кыылыны көтөр туһунан. Ону дьэ хайдах билэбитий диэххитин дииргэ ото бастакынан дьиҥнээхтии көрөр айылҕалаах киһиэхэ дьиэххитин наада. Точно точно буолар. Барар буоллаххытына ол сэнэн проверенный киһиэхэ. Бу дьон тылыгар у всех на устах диэн аатырар дии. Оннук курдук оттон этэрбэс радио үлэлиир киһитигэр. Уонна иккиһинэн оттон бэйэҕит хас биир киһи бу чараас эйгэни кытта түүлүнэн-битинэн алтыһар, оһуоба түүлүнэн. Түүл диэн ити чараас эйгэ туга, тыла. Ол ону туһанаҥҥыт билиэххитин сөп. Билигин барыта бу чуораан баар Хомус, свисток, дьэ ити сарсыардааҥҥы туһанар туохтар да онтон киэһэ утуйаргытыгар эһиги били чүмэчини уматан эбэтэр оһохтоохтор оһоххутун аһатаҥҥыт ас кээһэҥҥит бу чүмэчи уматан баран кыракый сыт таһааран баран остуолгутугар ас уураҥҥыт ол онтон киниттэн көрдөһүөххүтүн наада. Ол көрдөһөргүтүгэр секрета кистэлэҥэ дьоннор ханыыллара буолуо бу көрдөөбүт көрдөөбүт тоҕо туолбатый диэн ол кистэлэҥҥэ сытар эһиги туох бастакынан туран аакытын ааттаан көрдөһүөххүтүн наада аакытын ааттаан иккиһинэн ол көрдөһүүгүтүн оруннуоххутун наада бу икки кистэлэҥи биллэххитинэ тугу барытын бэйэҕит оҥоруоххутун сөп. Бу оһуобу бу билиҥҥи кэлбит бу хас биир киһи уһуктан ис эйгэтэ арыллан чараас эйгэни кытта бэйэтэ алтыһарга алтыһарыгар көҥүл кэлэн эрэр кэмигэр. Ону Чэ, боростуойдук эттэххинэ, биличим аал уотум иччитэ, кээним хатан тэмиэрийэ, бу мин эйиэхэ махтанабын, өбүгэлэрбэр махтанабын, бу Сахам сирин иччилэригэр, миигин көрө-истэ сылдьаргытыгар, айылҕабар махтанабын. Бу туох, мин туһаанньыт бу эһиэхэ махталбын ыытабын уонна мин маннык эһигиттэн ыйытыылаахпын диэн бу аар айылҕам эйигиттэн маннык ыйытыылаахпын. Мин эн оҕото, эн сороҕото буоламмын ийэ кыылбын, көтөрбүн билиэхпин баҕарабын. Ону миэхэ түүлүм битим быыһынан биллэр диэн. Уонна тоҕо көрдөөргүтүн этиэххитин наада. Бу мин эйигин кытта сөпкө алтыһыахпын баҕарабын. Билиҥҥи бу хайдыылаах кэмҥэ бэйэм эмиэ ийэ кыылбын көтөрбүн билэн, ол ону бааза оҥостоммун онно үүнэн таххарбар, сөпкө эйигин кытта алтыһарбар, олохпун сөпкө оҥосторбор ол оннук билии наада буолла. Ону миэхэ этэн кулу диэн итинник көрдөһүн. Оччо хайаан даҕаны эппиэттээх буолуо. Ити кистэлэҥҥэ бастакынан туран аатыгар сытар эппитим курдук уонна иккиһинэн ити оруннаах буолуохтаах хайаан даҕаны. Мээнэ күлүбэй буолбатах. Бу тугу кистэлэҥи эһиги бу ийэ кылгытын эрэ билэргитигэр буолбакка, туох баарга барытын туттуоххутун сөп. Мин оннооҕор били хаччым үбүм суох эрдэҕинэ истээх ыстааны, шарфигы, суумканы атылаһар хаччым суох этэ буолла дии. Ол иһин оннук көрдөһөр этим. Мин кыһалҕам оннук курдук этэ. До того хаччым суох этэ, что били Кыһын били 50 градуска чап-чараастаан сылдьаммын оннук истээх ыстаан көрдөспүтүм. Өбүгэлэрим бу туһаанньыппын эйиэхэ махтанабын, мин баһаха иһигэр олоробун. Бу истээх ыстаанла хаччым суох, ону наһаа тоҕомун били ыраах олордоҕум дыдыыска, ону ол хааман кэлэрихпэр дөрү основка дөрө хаамахпар дөрү 5-6 километр буолар этэ. Ону тымныы баай кыһын буолбута, хараҥа баайа. Ну, ол чап-чараас ыстаанынан барар этим. Ол тоҕор булан. Дьонун көрдөспүппэр эбиэккэ биир туох билэр фельдшерин аҕалан оннук ыстаан ылларан биэрбиттэрэ. Истээх ыстаан. Онон ити мин бэйэм туһанар буоламмын эһиэхэ ити сүбэлиибин. Вот. Ийэ кыыл туһунан уонна кэпсээтэххэ, Бу бу холобур эһиги кутуйах Андаатыр да баар буолар, кутуйах да буолар, айылҕаҕа туох кыыл баарынан. Ону эн холобура кутуйах буоллаххына, хаһан даҕаны хотой буолаҥҥын көппөккүн. Эбэтэр эһэ бөрө буолаҥҥын туохха бу аар тайҕаҕа көҥүл сылдьыбаккын да орто дойдуга. Наар куттана-куттана дьиэҕэр олорон буолуон. Били турдардым халлааҥҥа тиийиэм этэ диэн этии холобура киниэхэ олоччу сыһыаннаах да. Били өйдөөҕүмсүйэ-өйдөөҕүмсүйэ дьиэҕититтэн таххыбакка оннук олоруоххутун сөп. Аа, мин бизнестыам этэ, хайыам этэ диэбит курдук. Уонна күнү быһа оннук куттанан бараҥҥын толоруоххут этэ тугу да хаҕалаабакка. Онтон улахан айылҕалаах киһиэхэ ол оннук били айылҕа тугу киһини хааччахтыыр. Биир өттүнэн күүс кутар, биир өттүнэн хааччахтыыр. Холобур, эһиги көтөргүт суор буоллаҕына, эһиги бу суордар хаха эргэр олороллор дии. Ону ыраах барбаттар. Где родился, там пригодился диэн ити суор туһунан этии. Эһиги оннук көтөрдөөх буоллаххытына, ханна даҕаны ыраатыаххыт суоҕа. Москваҕа баран олохсуйуом мин диэн хананыаххыт гынан баран онно бардаххытына олох табыллыаххыт суоҕа. Ыалдьаҥҥыт наар дойдугутугар төннө турар буолуоххут. Түһээ да түһээ буолуоххут, ыарый да ыарый буолуоххут, в конце концов мин диир дьиэҕитигэр аҕалыахтара. Аҕалыаҕа айылҕа. Айылҕа көҥүллүүр бу кыылларын уонна көтөрдөрүн нөҥүө бараргын барбаккын. Эрдиэ. Это туох курдук этиэххэ, ити төһөнөн бу көтөрдөөх буоллаххына, ол көтөрүн улахан буоллаҕына, ыыра киэн буоллаҕына, эн эмиэ бу потенциалын бу улахан буолар. Бу бэйэн эрэ дойдугар буолбакка, Кытайынан, международный таһымҥа таххыаххын сөп. Онтон бу кыылын-сүөлүн сиргэ хайдах тирэхтэнэн тураргын ол ону көрдөрөр буолар. Дьону бэйэҕэ тыыталааҥҥыт инник билээрин Уонна бу кыыл сүөл эбиллиитин уонна уларыйыытын туһунан. Эн айылҕаны атаҕастыыр буоллаххына, кини кыылын ылан кэбиһэр. Миэхэ биир чүөчэ кэлэ сылдьыбыта, туох дьахтар кэлэ сылдьыбыта, туоҕа онкология буолбута. Ону ол онкология буолбута кини туга ийэ кыылын бултаабыттара уонна ону аһаабыта буолар. Ону курдук чэ айылҕа иэстэһэр. Ол иһин ити базовай билии буоллаҕа дии. Бэйэҥ кыылгын билиэхтээххин. Ол кыылын оннооҕор эн улахан туохха туох диэн буоларый? Туора түбэлтэҕэ, оҕолго түбэһэр гыннаҕына бэйэтин сиэртибэ да биэриэн сөп. Онтон киһи баҕа санаата иһин биир улахан булуктаах буолар дии. Ону эн өскөтүн били кыракый кыыллаахын гынан баран наһаа улахан бизнес били бизнестиэххин баҕараҕын, самостоятельный буолуоххун, бэйэҕин бэйэн бас билиэххин баҕарар буоллаххына, кутуйах дуу, куобах дуу кыыллаах ыдьаҥҥын улахан айылҕалаах киһиэхэ баран сиэр-туом оҥорон ол кыылы улаатыннаран эбэн биэриэххэ сөп. Олоччу көҥүллүүр буоллаҕына олох олоччу уларытыахха сөп, онтон көҥүллээбэт буоллаҕына эбэн биэриэххэ сөп. Аһа, эбиискэ. Аны ити ыалдьыбыт дьоҥҥо хайдах буоларый диэтэххинэ, миэхэ ити онкологиялаабыт иин дьоннор кэллэхтэринэ, улаханнык ыалдьыбыт дьон айылҕа маннык кыылларын барытын ылан кэбиспит буолар. Оччоҕуна кини туох да харысхала суох буолар уонна буомбуран киирэн барар. Ону ол оннук дьоннору мин били ууларын ыраастаан, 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 били ис санааларын, туохтарын барытын ыраастаан баран, били кыылы-сүөлү олохсутан диэбиккэ дылы, били мин бэйэм кыылларбын угааччыбын кинилэргэ кэмэ кэлиэр диэри. Кимиэхэ эрэ оҕус, иин диэбит курдук. Ону истэригэр уган кээһэччибин. Ол оннук дьоннор олохсуйаллар. Ону киһи үтүөрэр условията киһи бэйэтэ баҕарыан наада. Ол эрэн төһө даҕаны ойунна, төһө даҕаны ону-маны оҥор, киһи бэйэтэ бэйэтин кытта үлэлэһэн, бу мин улахан кыһалҕаҕа түбэстим, бу мне за что-то кэллэ, мин бэйэм көннөрүнүөхтээхпин, үчүгэй буолан бараммын саҥа көрүүлээх олох олоруохтаахпын иһин диэн толкуйга киһи кэлиэхтээх буоллаа диэн. Оннук короче дьоннор оннук кэлбэттэр эбит. Ону Аасыка биир чүөчүттэн улаханнык били онкологиялаабыт дьахтартан ол кыылбын укпутум уонна үс ыйынан онтуйбун төттөрү ылбытым ону таххан баран хайаабыта. Бу кыччаан хаалбыт этэ уонна барыта киэр-хах буоламмын төттөрү дахан кэлбитэ уонна бу бу иһиргэммитэ аһаа. Бу дьахтарга миигин угаҥҥын били туох да туоха тахпата диэн хайаабыта. Ото мин үчүгэй анаабын уктаҕым диэн. Ону мин мин бир киһи киһи үчүгэйгэр эрэнэҕин булла дии. Оҥороргун оҥороҕун уонна били уолун ыйан кэрдэн биэрэҕин. Киһи бэйэтэ баҕарбат буоллаҕына туһата суох буолар. Онтон бэйэтин кытта үлэлэһэр буоллаҕына, бэйэтэ бэйэтин кыайар буоллаҕына, дьэ оччоҕуна били хайаан киирэн барар.